Isahluko esikhulu sisahluko samashumi amabili anesibini. Umqolo othethayo ngumqolo wamashumi amane anesithathu. Wabonakala ke kuye isithunywa sivele ezulwini simomeleza. Inkosi engibawo, inkosi engikristu, mayisikelele ukufunda kwezilayo ngoku naphakade. Amen. Man, bulisa utata umongameli. Ndithi ingqanga neentsiba zakhe. Molweni ebusuku. Ndibapha ke ndizokuthetha ngoYesu kulaa mhlaba waseGetsemane. Incwadi ibhalwa nguLuka. Bathi ababhali uLuka lo wayeligqirha okanye wayengugqirha. uYesu kusemveni kokuba ebengene eJerusalem enabafundi bakhe. Ngoku kungolwesine, ithi incwadi yam, waphuma kusasa ngolwesine wathabatha bonke abafundi bakhe abali-12 kwashiyeka uJudas Iscariot yedwa ephithizela nabaFarisi. Ithi le ncwadi xa efika kulo mhlaba waseJerusalem waseGetsemane, uYesu ubashiya ngasesangweni abafundi bakhe, athabathe kubo uPetrosi noYohane noJames, anyuke ngabo intaba yeminquma. Lithe libali ahambe nabo. Xa efika ezantsi kwentaba, abashiye phaya, abashiye nomyalelo okokuba hlala napha nithandaze khona ukuze ningangena ekulingweni. Ithi incwadi wahamba umganyana ongangokugityiselwa kwelitye, wawangamadolo wathandaza. Ithi le vangeli wathandaza enemizungu, edandathekile ngokwentetho evakalayo. Sizawuthetha ngento ezimbini apha tata umongameli. Ukubonakala kwesithunywa okomelezo. uYesu kule ndawo aza kuyo tata nobhala akaqala ukuza. Akaqala ukuza. Kwaye futhi nesi sithunywa sivela kuye. Ngalo mhla uYesu asiqala ukuvela kuye, sikasavela kuYesu esisithunywa emveni kokuba ebhaptizwa nguJohane. Ithi imbali yeBhayibhile, savele sisithunywa sathi, lo unyana wam oyintanda endikholisweyo nguye, mveni yena. Mveni yena. Esisithunywa sake savela kutata umama uManowa esemasimini, samxelela okokuba uza kuzala umntwana, umthiye igama lokuba nguSamueli. Wathi lo mama wahleka ngoba wayekhwandisiwe yintoni yale iyihlelelwa ngulo mntu imdala kangaka. Ithi incwadi waxelela utata okwakhe. Waxelela utata kwakhe. Kwabonakala isithunywa esivele ezulwini simomeleza. Simomeleza. uYesu ngeli xesha athandazayo, uthandaza kubuhlungu ngoba
sele iva into yokokuba ngoku uzabhubha. Yeah. Kwaye futhi sezibona nento zakho kokuba ngoku ziyaphela. Idenqwathi uYesu ngelixesha uphelelwa ngamandla, wafika esisithunywa samomeleza, wanga ucula ingoma ethi ndingake ndisithele ndibe nemizuzu ndedwa ekuthandazeni. Wathetha loo nto uYesu, wabonakala isithunywa kuYesu sivele ezulwini. Yeah. Simomeleza. Andiyazi ke noba sasike savela kuAbraham ngenye imini uAbraham ethatha unyana wakhe esiyokwenza idini elinyukayo. Ithi incwadi yasecaweni wayefika entabeni ezokwenza idini, uyambuza unyana okokuba yiphi imvu yokwenza idini, ngoba uyazibona zonke ezinye izinto ezilungele ukwenza idini zikhona, kodwa yimvu leyingekhoyo. Savela esisithunywa kuAbraham, sathi Abraham musukumsinda umntwana, nantsi imvu ibambeke ngempondo etsholweni. Yeah. Andazi noba seso sithunywa la Yeah. esasike safela. Hayi man. Andazi noba sisona. uYesu udandathekile. Ithi enye incwadi kanti umongameli kayithetha lento yobuYesu wayedandathekile. Ithi pangs of death. uYesu ngoba wayedandathekile, emnyamezele, ethandaza. Ithi xa ethandaza wathandaza ukubila kwakhe kungamathonsi egazi esiwe emhlabeni. Khamendeni kuyasekhaya Yeah. yokubulela uKristu. uYesu akumnandanga tu, akumnandanga tu kuye, ngoba zonke izinto zakhe uYesu uzenzile, kodwa namhlanje uphelelwa ngamandla, uphela amathemba kuYesu. Yile nto umva memeza ecela uThixo kokuba mayidlule le ndebe, Yeah. kungabi ngokuthanda kwakhe, kube kokuthanda kwenkosi. Ithi incwadi yasecaweni wayelila ngelo xesha uYesu. Ithi xa efika egqiba ukuthandaza wehla wabuyela kubo abafundi bakhe. Wafika apho abafundi bakhe belile bancama, balila bancama ngoba babedandathekile kwabo ezinhlizweni zabo. Wathi uYesu kubo xa ebomeleza, vukani ninjena nanina ukungakwazi ukulinda, hlalani nithandaza khona ukuze ningangeni ekuningweni. Yeah. Makabonge uKristu. uYesu esisithunywa sesingenye imini sike sabonwa kumkani uSawule. Uthi ubona izithunywa zezulu zisihlala sinyuka ngeleri, Yeah. kodwa le leri ayithi ifike ezulwini ime nje esibhakabhakeni, ayithanga ifike. Wamangaliswa kulo mbono, wayewubona apho umbono okhwanqisayo. Ithi incwadi yasecaweni woyika, savele sisithunywa sathi kuye musukoyika, musukoyika, yomelela kwangoko. noYesu akazange athathe ixesha ukomelela, akazange athathe ixesha ngoba waphakama kwangoko, wathandaza ngokunyanisekileyo, ezingisa ukuthandaza, ekhwaza uThixo okokuba mayidlule le ndebe kuye, ingabi kukuthanda kwakhe ibe kukuthanda kukaThixo. Yeah. Ithi incwadi akugqiba ukuthandaza uYesu, waphuma uYesu nabafundi bakhe. Kwafika amadoda
andiwazi ke njani kuYesu kodwa afika amadoda kuYesu amthabatha uYesu ubathini ngaye andingasekho mna andimkile
sethu sifumana incwadi ngokubhala kumvakelo Yohane sona sifumana phaa isahluko esikhulu 18 ivesi ethethayo ngama-23 uYohane 18 verse 23 kukho umbhalo omkhulu phana othetha ngohlobo. Waphendula uYesu wathi kubo, ukuba ndithetha kakubi ngenela ububi obo, kodwa ukuba ndithetha kakuhle ngenela inyaniso leyo. Esi sisifundo sethu esibhalwe Inkosi engibalisa emazulwini mayisikele ngosifundo kwaso ngoku nakunaphakade. Amen. Amen. Mandibulise ke Tata uMongameli. Yeah. Bulisa abefundisi abesecaleni kwakho. Kodwa ndithi nqaka nensebazayo. Tata uMongameli. Mandazise into yokuqala ethi apha kuni ma-115 amanyeneyo. Yeah. uYesu udaba lakhe alusuki apha. uYesu udaba lakhe lalamadoda lusuka kude kwasekuzalweni kakhe. Kodwa ngomnye umhla ithi incwadi kaThixo ufika apho uYesu lamadoda ebile emanzi. Ngelo xesha ayavuya rhameta sekhaya. Avuyela uba egqiba ngokho itempile yawo lamadoda. Uthi kayifika apho uYesu kulamadoda phakathi kwabo. Uthetha into apho uYesu kubo. Uthi le tempile nokho iminyaka elikhulu mna ndikayichitha nje yokho iintsuku zibe 3. Yaqala apho izondo kaYesu nalamadoda. Yaqala apho izondo kaYesu nalamadoda. Yathanda loo nto akafane naye uYesu. Kodwa ke engaveni kwabo nabo baphithwa into enye uba imiqondiso yakhe uYesu ayenzayo kubo iyababhitha. Iyababhitha. Ekwinkundla ke yokuqala ke kaba umkhulu Anas apha. Ndikwinkundla yokuqala katata omkhulu uAnas. Ithi incwadi kaThixo yasecaweni uAnas lo ebenguye umbingeleli omkhulu apha ngelo xesha. Ebenguye umbingeleli omkhulu, nguye besesihlalweni ngelo xesha. Kodwa ngoku kwenzeka le ngqoba kaxaka ebesehlile lo tata esihlalweni. Ebengasenguye umbingeleli. Kodwa ngenxeni ba ebenonyana abahlanu ebenabo. Ithi incwadi kaThixo ngonyana bakhe ke ebebetshintshana ngesisihlalo. Ngonyana bakhe ebebetshintshana ngesisihlalo. Yena utata lona ebeseluphele esethatha umhlala phansi. Ebeseluphele utata ethatha umhlala phansi. Ngoku kwenzeka le ngquba kaxaka athi udibana kwabo amaJuda namaFarisi nabaSadusi. Athi kuba ibingutata uKhayafu ebekhona ekuqaleni. Athi ngokuba ayamthemba uKhayafu. Ayamthemba utata uAnas ngamava akhe. Wabizwa utata uAnas bamakese asondele. Ngoba ngoku kukho uYesu. uYesu lo ubonakala engumkhohlisi wabantu. Ngoba onani boma. uYesu ubonakala engumkhohlisi wabantu. Ngoku ubizelwa kwinkundla katata uAnas. Athi ungena kwakhe utata uAnas kwesi sikhundla. Unotshomi wakhe ke ebenaye ngela xesha. Kodwa ithi incwadi kaThixo bebengotshomi but bebengazalani. Into bebadibanisa namaxhego ebedityaniswa lunaniselwane. Ebedityaniswa namaxhego kunaniselwane. Kona bebengezizo izihlobo konke konke. Bebengezizo izihlobo konke konke. uYesu bizelwa kule nkundla katata uAnas. Ngokuba besithi uYesu lo ungumkhohlisi. Bethi uYesu ungumkhohlisi. Kodwa kuyo yonke lento yenzeka apha imbali eyayisenzeka pha yinto engazange yenzeke kwasekuqaleni. Ngoba ngokuqoqa ityala likaYesu kusebusuku kuba onani boma. Into engaqhelekanga kwaJuda leyo. Kodwa kuba ngaloo mini kwabonakala mayiqoqe ebusuku ityala likaYesu.
kwenzela kuzozalisekisa isiprofeto esathethwayo kunyana ka-Amosi. Babelungisela loo nto kuzozalisekisa isiprofeto sabo. uYesu ufika apha kule nkundla uhamba nabafundi bakhe. Unomfundi wakhe uYesu ogama lenguSimoni kaPetros ahamba naye. Ithimba likaThixo xa befika kuYesu bengena ngaphakathi etempileni. Kubonakale uPetros ingathi uyafuna ungena etempileni kodwa unoloyiko. Athi kwangoko umgcini sihlalo owayekhona apha abonakale esiya kwisicakazana esasikhona naso apho, simcele ukuthi uPetros makangene ngaphakathi etempileni. Athi ungena kwakhe ngaphakathi etempileni angathi uyangena uPetros. Athi xa ingena kubekho umbingeleli omkhulu Rhamente evuma ukuthandaza. Abenombuzo lo mfo apha kuPetros ba ingaba nawe nguye na umfundi walo mntu? Ingaba nawe nguye na umfundi walo mntu? Kwangoko lento yathanda uPetros atshintshe ukuthetha Rhamente asekhaya evuma ukuthandaza. Athetha amazwi uPetros ethi hayi andinguye. Wathi andinguye. Abe namadoda ngelo xesha alinde uYesu apha kusebusuku kuyabanda abasimbawula ngaphandle. Ithimba likaThixo wabonakala uPetros ephuma eyokuhlala embawuleni samna lamadoda. Ohlala embawuleni uPetros. Ngoba ubaleka umbuzo, uphendula umbuzo othi ingaba naye unguye na umfundi walo mntu? Kwangoko amadoda ebelapha ngaphakathi kule tempile anemibuzo ayibuza kuYesu. Anombuzo wabuza kuYesu ba khawusiqalele ngemfundiso yakho nabafundi bakho. Khawusiqalele ngemfundiso owayifundisa abafundi bakho. Khawusiqalele ngemfundiso owayifundisa abafundi bakho. Ithimba likaThixo kwangoko uYesu wathetha amazwi uYesu wathi mna intanda ndifundisa kubafundi bam nalapha apha kuni yayingekho semfihlakalo. Mna ndandifundisa ngokuselibala. Zange ndafundisa emfihlakalweni. Yini na ubuze lo mbuzo apha kum? Buza apha kubo ngoba nabo bayayazi uba ndandifundisa ntoni na kubo. Bayayazi uba ndandifundisa ntoni na. Kwangoko la mazwi lithi thindana elalisecala kotata uAnasi laphatheka kakubi kulo mbuzo ubuzwa nguYesu. Kwangoko laphakama lasondela kuYesu lamonqoza uYesu lalo mbuzo lokubuza ba ingaba uthetha ngohlobo na kumbingeleli wothi omkhulu? Ingaba uthetha ngohlobo na kumbingeleli wethu omkhulu? Kulapho uYesu athetha khona namazwi kuba unani boma athi uba ndithetha ububi nginela ububi obo, kodwa uba ndithetha inyaniso undibethela nini? Uba ndithetha inyaniso undibethela nina? Uba ndithetha inyaniso undibethela nina? Thetha loo nto uYesu apha. Wathetha loo nto uYesu. Kwabe ngelo xesha ithimba lasecaweni uYesu akaqala ungena apha eJerusalem kuzizihlandlo ngezihlandlo engena apha uYesu eJerusalem. Iva ngomnye umhla xa inyuka uYesu ehamba nabafundi bakhe kwisithathu esikhulu saseJerusalem, kufika kukho indoda apha efutshane egama indoda efutshane eyathi yawukhwela emthini kuba izama ukubona uYesu nale ndimbane. Kwafika uYesu phantsi kwalo mthi wathi zake yehle emthini ngoba ndiyolalisa kwakho namhlanje. Ehle emthini ndiyolalisa kwakho namhlanje. Kumbuzo bantakwethu ukuba ndithetha kakubi ngelela ububi obo, kodwa ukuba ndithetha inyaniso undibethela nini? Ukuba ndithetha inyaniso undibethela nini? Loo nto yadala uba uYesu kwangoko xa iphendula laa mbuzo adibana abaFarisi bangqubana ngehloko Rhamente evela ekhaya yasezulwini. Bathe kudibaneni kwabo kwangoko kwathi kuba kwazalisekisa ivesi eyathethwa ngumXhosa kude kudala, wathi kaloku abantu abangomanzi abazuhamba ngecala elinye. Abantu abangomanzi abazuhamba ngecala elinye. Ndiyathanda uba loo nto mabaphikisane. Wathi omnye umntu apha kubo bethunana le nto siyenza kulo mntu ingaba simzonda njengenatyala ngoba abantu abaninzi balandela uYesu.
balandele uYesu. Yadala balonto uYesu makasindiswe zimpendulo zakhe nemibuzo yakhe ewazibuzayo. Kodwa ithi incwadi yasecaweni emveni koko baye bambopha uYesu ngabatsheni. Bathe kumbopheni kwabo uYesu ndabe ndiphuma ndibheke evenkileni ngelo xesha. Xa ndibuye ndabe uYesu sengekho andimazi usuwephila lapho.
Tata mama Koshisekedi. Yeah. Tata Lubala Efunongebo Sekedi. Tata abavangeli. Otata abashumayeli. Ne. Otata abangamadoda. Mama umongamelikazi abakhoya befundisikazi abakhoyo apha. Mama unoBhayibhile. Omama bonke igildazi nentombi yaye wonke umuntu olapha indwendwe ndingazivalelanga ngaphandle ndicinga into yoba zezingazideli xa ndigqibela ngazo aba babulisiwe kuqala abavanga ngenxa bebesangqina bona abavile into yoba babulisiwe ngoba ugqibelwe ngabo. Masisifumane isifundo sethu sibhaliwe kwincwadi yomvangeli uLuka isahluko sama-22 kulaa vesi yama-61. Incwadi lokubhalwe ngumvangeli uLuka chapter 22 verse 61. Safunda nje amagama ambalwa. Walikhumbula ke uPetros ilizwi lenkosi. Eli ikwalilo nelizwi lenkosi. uThixo ngibawo ehlele etroneni yakhe and akusikelele ukufunda kwalo ngoku nangunaphakade. Amen. Incwadi le ebhalwa ngumvangeli uLuka nesifumanisa into yoba uLuka lo uqale kuqala wanguye ugqirha futhi ebefundile. Uthe akubajonga abantu begula abanika amayeza abanyange baphile, kodwa wakhangela ntwinye into yoba akukho ogqitha ilizwi lenkosi ukuze abe ngumvangeli uLuka. Mandimyeke uLuka washumayeli. Walikhumbula ke uPetros ilizwi lenkosi. uPetros ke ngulamfundi ebendinothi kubafundi bonke bakaYesu ube yi-firstborn kaYesu. Ubhaqwa uPetros eloba ngakulwandle laseGalili. Yes. Athi uYesu kuye ndilandele. Kuthiwa kwa oko bayishiminatha bamlandela ukuthi uYesu uza kubenza abalobi babantu. uPetros ke ndingathi ngelinye ixesha ngumfundi obe-curious ngoba amaxesha amaninzi ebekuthanda ukwazi futhi okanye bezigqaza uPetros. uPetros kaloku ngulowa wathi xa uYesu ebuza kubafundi bakhe into bangaba bathi abantu aba ndingubani na mna. Banika impendulo ezahlukeneyo, kodwa wema yena uPetros wathi yena emveni kwento uYesu ebuza apha kukuba nina nithi ndingubani na mna nyana womntu. Waphendula uPetros wathi wena unguye uKristu. Wathi uYesu Kristu Petros oku akutyhilelwanga nganyamanakazi, into nayo utyhilelwe ngubawo osemazulwini. Wathi uYesu kuye Petros, upon this rock I'll build my church. Wathi ngoku ndizawuthabatha izitshixo ndizinike wena ukuze okuboshwe emhlabeni kuboshwe nasezulwini. La Petros ebeke wathi ebona uYesu esiza ehamba phezu kwamanzi, wathi Nkosi okokuba nguwe yitsho ndize ndihamba phezu kwamanzi. Wathi akuza wabonakala etshona ngoba uye wathandabuza, wasolula isandla. Xa uYesu embona etshona wamhlangula. Wathi yiza onikholwa olufutshane uthandabuze lantoni na. Ngula Petros ebethe umntu ebehleli ecaleni kwendlu kumane kungenwa kuye kuphoswa into eziphoswayo, kodwa yena wema wathi khangela apha kum mna igolide nesilivere andinayo, qha endimnika kona ngegama lenkosi phakama uhambe. Mandimyeke uPetros ngoba akazosenzela nto, kodwa walikhumbula ke uPetros ilizwi lenkosi. uPetros njengoba besesiva into yoba ungumntu ebesoloko ehamba kunye noYesu ekungeneni kwabo eJerusalem, ebelapho uPetros onalongo ehleli apha kweli gumbi liphezulu. Nangela xesha bahlanje inyawo uPetros ukhe wanamazwi wathi Nkosi mayingabi izinyawo zodwa mayibe zintloko nezandla. Wathi uYesu kuye Petros endikwenzileyo kuwe ndikwenzile. Emveni kwento yoba alathe umnqatshi wakhe
usondela apha kuye uPetros athi wena inkukhu ingekalili uzakube songikhanyele kathathu emveni kwentoba esiwe kula nkundla yakwa-Anasi uYesu Kristu ebehamba nabafundi bakhe kodwa sebemele mgama umuntu asasondele kuye ukuze abone uYesu Kristu ibinguPetros. Akufika kule nkundla uYesu Kristu kaKhayafa kuthiwa amangqina wentoba uYesu Kristu wenzeni awafumaneki kuthi xa kubonakala intoba kuza kuncane kufike amangqina amabini athetha into ethi lo wathi angayichitha itempile abuya yakhe ngeentsuku ezintathu wabuza umbingeleli uKhayafa intoba akuphenduli nanye into na yena wathi uYesu wathi cwaka. Waphakama umbingeleli omkhulu wambuza intoba unguye na uKristu wathi uYesu Kristu selutshilo nawe uthi kunjalo njengoba uye kunibona unyene womntu ehleli ngasekunene kukaThixo waza waba nomsindo ngakumbi ubawo uKhayafa. uPetros ngalo lonke lo xesha uYesu esenziwa loo nto yoba emane buzwa kufune kufumaniseke intoba ityalela kanalo kodwa kuzafuneka intoba aligwetyele. uPetros ulapha phandle ngalo lonke lo xesha emele mgame njalo uthe umlilo usuka omnye amthi kuye Petros ubunaye uYesu waseNazaretha akhanyela uPetros athi andimazi lo muntu. Kuphinde kufika omnye naye amxelela intoba nawe ubunaye uYesu waseNazaretha akhanyele uPetros. Kuthi kwakwesithathu athi kwanokukuthetha oku kuyakudiza wathi akujongana noYesu wakhumbula intoba kanene ebeyithethile lento esidweni wathi inkukhu ingekalili uzabe sonikhanyela. Mhlawumbi sile rhamente silapha sikhumbula amazwi kwimithwalo yethu sakhumbula intoba ebeke wasibiza uYesu Kristu wathi izanini kum nonke ninabantu nisindwayo nibulelekayo imithwalo ndiza kuninika ukuphumla. Mhlawumbi khona nawe into oyikhumbulayo ebeke wayithetha kuwe inkosi. Emveni koko ke uYesu uye wathathwa wamonqozwa wamhluba uKhayafa ingubo yakhe wamthumela kubawo uPilato.
Masilifumane ilizwi lethu libhaliwe kwivangeli engcwele ukubhala uMateyu isahluko esikhulu 27 phansi kwenhlahlelandaba ethi uYesu phambi kuPilato. Masifunde la mqolo we-12 kuphela wona ufundeka ngohlobo. Ke kaloku ekumangalelweni kwakhe ngababingeleli abakhulu namadoda amakhulu akaphendulanga nto. Ngenxa yobude bayo masithathe lamazwi amabini athi akaphendulanga nto. Elizwi lenkosi Nkosi ngiba uhlala ezulwini ihlala ilawula ngalo lonke ixesha mayisikelele ukufunda kwalo nokubeka kwalo ngoku kudibe naphakade. Amen. Tata umongameli, utata befundisi basekhaya, tata umvangeli, itafile le yabashumayeli, mama mongamelikazi, omama befundisi, omama noBhayibheli, mama uvayisa itafile yakho mama bonke, otata umadodana, osisi mantombazana abantu abatsha, indwendwe engabe zikhona emnqubeni kaThixo, abantwana abancinci abangakwazi ukuthethela enkosini enzulwini zobusuku. NgekaKristu igama abazali bami ndivumeleni ndithi molweni. Akaphendulanga nto. Le ncwadi yevangeli engcwele ubhala nguMateyu lamqolo we-12. uYesu ngoku phambi kwenkundla kaPilato okokuqala. Pilato lo wathunywa ngobukhosi baseRoma into balawule eJudeya ngonyaka ka-26 yoma ku-36 AD. Wayenomsebenzi wokugcina uxolo lomthetho kunye nokulawula abantu baseJudeya. nguPilato lowo. Lo uYesu aziswa phambi kwakhe enzulwini zobusuku. Yena ndaziwa ngayo kakhulu usekubeni into yoba udlala indima enkulu ekugwetyweni kukaYesu. Kodwa ngale ndinyana siyifundileyo uYesu akaphendulanga nto. Sibona uYesu apha eme phambi koPilato emangalelwa ngezitsholo ezininzi. Kodwa ekumangaleleni kwakhe ngabantu bebemangalela uYesu khange azikhusele, engakhange aphikise nto, engakhange aphendule nto. Okusenza into ba sizibuza imibuzo bangumuntu otheni lo ozawuthenika izitsholo ngabantu asuka thula athi cwaka. Kwaye lezi zitsholo azinikwayo ufumaniseka into yoba zezobuxoki. Kodwa uYesu akaphendulanga nto. Ukuthula kwakhe uYesu
akwakho into ba ebesoyika kodwa ubungqina bamandla ebefumana kuThixo. Abonakala into ba ngamandla okuzinikezela nokuthobeka ngoba injongo yakhe ukusebenzisa okanye ukuthobela imithetho kaThixo. Ukuzola kwakhe uYesu phambi kwale nkundla kaPilato enikwa izityholo ezininzi kodwa kuzo zonke ezi zityholo uThixo akaphendulanga nto. Ndifumana apha izityholo ezithathu ebeziphambili kwizityholo ebezinikwa uYesu. Besithi uYesu ulahlekisa ihlanga laseJuda. Wathi okwesibini uYesu lona uthi ebantwini mabayeke ukuhlawula irhafu kuKesari. Wathi okwesithathu uYesu zenza ukumkani wamaJuda. Inyaniso yoba uYesu benawo amandla okuzikhusela kodwa akaphendulanga nto. Ukuthula kwakhe uYesu ubonisa ukuzithoba nokuzinikezela kwakhe ngomsebenzi anikwe nguThixo. Mvengqini uIsaya ngama-53 inkolo ngo-7 wakhandanyiswa wazithoba engawuvuli umlomo wakhe ngoba wethu uThixo akaphendulanga nto. Okusifundisa ukuthi ngamanye amaxesha mhlawumbe asekhaya ukuthula kunamandla nokuphendula izinto ezingakufuniyo. Ukuthula kaYesu mhlawumbe asekhaya efuna ukuthandaza kwakungempazamo kodwa kwakuyinxalenye yesicwangciso sikaThixo. Iva umprofeti okwaprofetwayo ngencwadi kaPetros wokuqala isahluko sesesibini umqolo othethayo ngama-23 athi esiva ubunzima engaphendulanga ngoba wethu uThixo akaphendulanga nto phambi kwale nkundla kaPilato. Oku kusifundisa ukuthi nathi noba sijamelene nezityholo okanye sigaxaleke ezintweni kodwa sizeke emzekweni sifana noThixo sisuke sithule sithi cwaka singaphenduli into. Athi lo mbhali kayithetha musa ukuphendula yonke into ngoba ngamanye amaxesha indlebe ewezezokuva kodwa ngamanye amaxesha ngokuvayo funeka uvuthonge phantsi unikezele kuThixo. Athi thembela uYehova uThixo kude besekufeni ngoba wethu uThixo akaphendulanga nto. Ingeni incwadi yendumiso ngama-46 inkolo ngo-10 athi yekani nazi ukuba mna ndinguye uThixo ngoba wethu uThixo akaphendulanga nto. Akaphendulanga nto. Ukuthula kaYesu kwangengokuba esoyika
bazali bami, kongamandla awanikwa nguThixo. uYesu ethe cwaka ungenzi ngoba wayizondelela ukuthwala izono zethu. Athi lo mbhali kayithetha usithabathele kuye zonke izifo zethu, ngoba wethu uThixo akaphendla nganto. uPilato ubuza kuKristu kwizinto ebemangalelwa kuzo ezintathu, kodwa yena ucaphula ibenye, ebuza intoba kwezitholo zithathu zithethwayo ngabantu unguye na ukumkani wamaYuda? Athi kayiphendula uYesu Kristu Thixo, nawutsho. Ngelo xesha uPilato beseza kuYesu ebesazi uYesu intoba akanatyala phambi kwale nkundla, ngoba phambi kwelihlwele ehlele enkundleni enika umthetho wayifumana incwadi encinci esuka kumama wakwakhe esithi ungasisandla komntu ngoba eli ligazi engenatyala. Kodwa noxa kunjalo uPilato wenza njengokuthenjwa kwakhe, njengomntu owaziyo intoba uyawugcina umthetho noxolo. Kwathi ngeli xesha besekusondele ixesha lePasika, othi uThixo akaphendla nganto, rhoqo ngePasika mhlawumbe asekhaya ivuma ukuthandaza, bekumele intoba amaYuda nababingelela abakhulu bakhululelwe, umbanjwa abemnye. Kodwa ngawo lo mzuzu noYesu lapha phakathi kwalamabanjwa, kodwa wethu uYesu akaphendla nganto. Basuke baqangaza bethetha amazwi besithi sikhululele uBarabhasi. Waphinde wathetha uPilato efuna ukumkhulula uYesu. OnamaYuda amane eqangaza ethetha esithi mbethelele emnqamlezweni. Kodwa wethu uYesu Thixo akaphendla nganto kuzo zonke zonto ezo. Yena nto nezama uyithetha mhlawumbe asekhaya kusekubeni intoba nanamhlanje ungabe kanti nawe unobunzima phezu kwentloko yakho, okanye uneengxaki ezingapha kwamandla akho, kodwa yazi into enye, into ethi owethu uThixo akamshiyi umntu wakhe. If umntu wangaphayana kocingo xa ithetha esithi be a man who walks away quietly when his peace is threatened. Be a man that go with no anger. Be a man that go with no ego. Just wisdom and self and control. Ngoba wethu uThixo akaphendla nganto. Anginelwe ngumculi wasekhaya athi ndimthanda umsindisi wami bakumkabazana nam, ngoba yena usekho ecaleni kwami. Ngoba wethu uThixo akaphendla nganto.
phambi kwale nkundla kaPilato. Yena nto zama uyithetha mhlawumbe ntasekhaya masize kuye uYesu, masize kuye uYesu ngoba yena umele intoba alwele iintshaba zethu, singazilweli ngokwethu maxawumbi yena uThixo efuna ukusilwela. Kodwa thina sisuke siphakamise ezethu izigalo ngoba sinawo amandla asenyameni ezantsi emhlabeni. Yiva umthethi wasekhaya ayithetha incwadi yeExodus 14:14 athi ayithetha uyehova kunilwela ke nina sukani nithi cwaka ngoba uThixo akaphendwanga nto, akaphendwanga nto owethu uThixo akaphendwanga nto. Kanzawujika uYesu ayiphambi kwale nkundla kaPilato emveni uba evile xa kuthethwa kuthiwa lo uyalahlekiso oluhlanga lalapha ekhaya ngoba usuka kwelizwe from kwelaseGalili ukuzoma ngoku. Uthe emveni intoba evile uPilato intoba umenshini iGalili apha wema wanqakama ngoba wethu uThixo kodwa akaphendwanga nto. Wathe ekuncamekeni kwakhe ebuzisisa intoba inene nyhani ngenyaniso usuka kwelaseGalili na. Weqatha into ethi kuye kanene uHerode uphuma kwelaa cala. Emveni koko emveni uba esekuHerode andazi intoba kwenzeke ntoni na kodwa akaphendwanga nto.
siqale ilizwi kule vangeli kaLuka ngamashumi 23 kule vesi yesibhozo. Ke kaloku uHerode akubona uYesu wavuya kunene. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi engibawo mayilisikelele ilizwi ngoku nangonaphakade. Amen. Uba umongameli obawo aguqa nabo esithebeni uba umvangeli uba uvice uba unobhala wabashumayeli abashumayeli bonke uba uvice amadodana wonke umama umongameli kazi nomama omongameli kazi anabanabo esithebeni umama uvice wonke umqokozo obomvu osemveni kwakhe usister vice nentombi ezimlandelayo ubrother vice wolutsha nolutsha lwakhe lonke, one heart, one way. Bonke abantu abalandela izinhlangano zonke, indwendwe ngelomfili nomvukeli wethu onguYesu Kristu. Molweni bazali. Ndikwinkundla kaHerode ukumkani waseGalili. Ke kaloku uHerode akumbona uYesu wavuya kunene. Yeah. uHerode ekuphatheni kwakhe kwixesha lolawulo lwakhe apha eGalili, waqala ngokuhlaziya itempile. Emveni koko wathenga isiqingatha somhlaba welizwe. Ke kaloku akumbona uYesu wavuya kunene. uHerode lona ibiyindoda
enamakhosikazi alishumi. Kodwa kulamakhosikazi alishumi wayibulala inkosikazi yakhe enye kunye noonyana bakhe ababili. nguHerode Antipas lo ekubeni ethengesa isiqingatha selizwe uye wohlulela oonyana bakhe abathathu. Omnye unyana wakhe obizwa ngoyisemkhulu uAntipas omnye nguPhilip. uYesu ke kaloku akumbona uYesu wavuya kunene. uHerode lo ayinguye lowa uHerode kaAgrippa bawumadubela lona wabulala uYakobi ngalamini kuphuma uPetrosi entolongweni. Ke kaloku akumbona uYesu wavuya kunene. Zininzi izinto ezibangela umuntu makavuye. Uke avuye umuntu eza kwenza into embi emntwini. Uke avuye umuntu eza kwenza into entle emntwini. Xa eziswa apho uYesu kwaHerode eGalili, uPilato uye wabamba le nto yokuba ngabana uYesu lona ngowaseGalili. Kwanyanzeleka into yokuba ngabana makamdlulisele eGalili. uHerode kule nkundla alawula kuyo bekungavumelekanga ukuba ngabana makagwebe umuntu emgweba ngokufa. Kodwa iye yenzeka impazamo yokuba ngabana bagweba uStefane ngokufa. Yiyo le nto uPilato esizisa uYesu kuHerode. Ke kaloku uHerode akumbona uYesu wavuya kunene. Njengoba uHerode eke wabulala inkosikazi yakhe kunye noonyana bakhe, uke wazama ukufuna ukubulala uYesu.
Ke kaloku akumbona uYesu wavuya kunene. Abantu ke xa bexoxa ityala ngulowo nalowo ubaleka nawo nokuba ngabana angadyodwa ngamafutha ezandleni zakhe. Ufika uYesu apha kuHerode ehamba nabantu bakaPilato. Ngoba umuntu xa ebheka enkundleni uyakhatshwa ngabantu abamgadileyo. Bangena ke abantu bakaPilato kule apha eGalili bevuma ingoma, vuyani nathi bakholwa siphiwe imvuyiso. Ngalonke elo xesha uHerode wayena eyona nto wayevuyela ukubona nje uYesu. Eyona nto uHerode wayeyivuyela nje yena kukubona nje uYesu. Ke kaloku akumbona wavuya kunene. uHerode ubuza umbuzo kuYesu, kungabana ungukumkani wakwaYuda na? Akazange aphendule uYesu. Waphakama uHerode wamthi wambu ngengubo eqaqambileyo, ndibeva bevuma ingoma, ungukumkani wengcwalisa, zuthoba amehlo akho sibone ezinyaweni zakho. Emveni koba ngabana uYesu ombathiswe ngaloo ngubo iqaqambileyo becinga fana uba ngabana bayamonyelisa, uHerode wamphindisela kwaPilato.
Masifumane isifundo sethu evangeli ngokubhalwa nguMateyu sisahluko esikhulu ngamashumi 27 umqolo othethayo ngamqolo we18 kuba ebesazi ukuba bamnikela ngomona ngelizwi lenkoseli inkosi engibawo mayisikelele kuleseshwa kweli lizwi okunako naphakade amen tata umongameli tata abefundisi i-second executive inkundla yonke yamatyala inkundla yonke yesanadrin ibandla lonke likaKristu ebusuku nje molweni lonke mongameli ndikule nkundla kaPilato yokugqibela emveni kohambo olude lukaYesu engene ephuma kwinkundla zamatyala akaqali kuYesu ukuza kule nkundla uza ngoku okwesibini sisixeko esi okanye liphondo lakwaJuda eliphondweni like laduma into yoba kusoloko kunezixholoxholo apha kwaJuda yona nto ibingxaki apha kwaJuda abantu bakwaJuda behleli nje bebenento ofuna ukuvukela umbuso yadala lento into yoba amakhonkqwa angama-6,000 abhubhe ngoba efuna ubhukuqa umbuso wayibhaqa lento umphathi waseRoma uTiberiya into yoba abantu balapha kwaJuda uthi umbhali xa becacisa athi aluhlanga lalapha eJuda yayingabantu abangenamthetho kwaye aba bantu balapha eJuda uthi xa bacacisa umbhali uthi babengachubekanga abantu bakwaJuda yanyanzela lento into yoba uTiberiya ngoku ehleli njengomntu ongameleyo apha eRoma ngoba esi sixeko esilapha apha kwaJuda naso sibhilonga apha phantsi kweRoma wakhangela ke ngoku amadoda apha emkhosini wakhe wathi xa iqwalasele kwiinkomanda zomkhosi iliso lakhe ukumkani apha lasifika lathinca apha kuPilato wonyula uPilato mthuma uPilato into yoba makabe ngukumkani ibe nguye ngoko zawuhlalela apha imicimbi yokuxoxa kwakaJuda uPilato akayonzalelwane kwaye uPilato engenguye umJuda uPilato yena yinzalelwane yaseSpain into emzisapha uPilato kuba uye wa-appointwa uTiberiya into yoba makabe ngumntu ozawuhlala apha agcine ucwangco angoneli nje uPilato ugcine ucwangco apha akhangele nokuphila kwerhafu apha eJudiya
zizinto uPilato bezinikiwe zapha. Sehleli ngoko uPilato wababona into ba banikela ngaye ngenxa yomoya. Esisixeko esi salapha kwaJuda zange bayithande kwasekuqaleni into ba kuthathwe umuntu wangaphandle azohlale lapha, ngoba eyona nto ibisenzeka apha uPilato yena ebehlala kwinkundla engasentla amane ehlale namatyala alimilele ngohlobo lokubulala kwabantu, kodwa amatyala amancinci afana namatyala nje okubiwa kwehagu ebengaqoqwa kule nkundla, ebeqoqwa kwezaa nkundla zamaJuda, agqitywe phaa kwezaa nkundla zamaJuda. Kodwa kule inkundla kaPilato ityala elidibene nokufa liphele lapha kule nkundla. Akafika uYesu apho okokuqala kule nkundla, ubuye isibini ngokuYesu. Ungena kwakho uYesu okokuqala apha kule nkundla kaPilato, uthe sehlela apha ukumkani uPilato kusebusuku bashumayeli. Yona nto ingxaki apha kuphethwe ilanteli elityaleni nalo liqoqwa ngobusuku. Abantu apha babonani ngoba kubasa umlilo apha, zonke ezi zinto zenzeka ngobusuku. Yona nto ingxaki kweli tyala likaYesu. Xa ingena apho okokuqala uYesu kule nkundla kaPilato, athi amaJuda xa emsondeza apha uPilato uYesu phambi koPilato, wabuza umbuzo into yoba kuba enze sono sinina, yintoni na le nto ilityala pha kuye? Bathi xa bethetha lo ungumlahlekisi ngoba simvile usukela kwelaseGalili uzotshopha kwela kwaJuda, uthi yena unguye ukumkani kwaye nerhafu lena uthi mayingasiwa kwirhuluneli siyaziyo uKesari. Wayibhaqa le nto uPilato into yoba umntu waseGalili lo. Le nto khawuleze wamthumela kuHerode, wathi makahambe abheke kuHerode. Yona nto ingxaki apha ukuzalwa kukaYesu, uzala uYesu uHerode. Ithi incwadi yeBhayibhile uneminyaka engama-40 ehlala uHerode esetroneni yokulawula. Ayominyaka nezelwe leyo, sedala uHerode ehlele ngumlawuli apha, kodwa xa kuzala uYesu yamenza le nto uHerode into yoba makagunde. Yile nto kwakhe kwavakala ilizwi elisithi thabatha umntwana nonina usingejiphethe, ngoba uHerode usungula umphefumlo womntwana. Khawuleza uHerode ngoku unwaba kakhulu, ngoba kwenzeka laa nto kwakudala efuna uHerode xa ezawuziswa kuYesu phambi kwakhe. Unwaba uHerode, kodwa uHerode ekuphiceni kwakhe akwakho nto uHerode ayifumanayo, waphinda wambuyisa kwakule nkundla kaPilato. Kusekuseni ngoku, ubuye kwesibini ngoku kusekuseni, seyilixesha ngoku lePasika. NgokwaseJuda ke akufunekanga into yoba amaJuda angene enkundleni ngexesha lePasika. Kwaye amaJuda akafuni ukuzijobha ngetyala, ngoba yayiqonda into yoba ubathi angene enkundleni ngoku azawujobheka ngoba lixesha lePasikeni. Kodwa akayekanga ukubheka esangweni kwaPilato. Bafika ngoku abangena ngaphakathi bama ngaphandle kwamasango. Ubhuka apho uPilato esiva igeyithi into yoba makuvulwe igeyithi. Waphakama uPilato, wathi esawugqiba uPilato wanxiba iingubo zakhe, wahlala kwigabhada yakhe, wasondela apho uClaudia inkosikazi kaPilato. Yathi kumkani ungamenzi into lo mntu, ngoba ndifumene izinto ezibalulekileyo ngaye ephupheni. Hayi madoda. Ayijonga le nto uPilato incwadi, wathi esayifunda uPilato incwadi
wayijonga wathi sawugqiba uyijonga incwadi wayisonga uPilato apha egayithini kumiwe tata umongameli thina apha kwaJuda sawuhlala siyinyova vula igeyithi kumkani Pilato yile nto ngoku xa vula igeyithi apha wabuza uPilato into yoba nifuna ntoni na yintoni na isona senzileyo bathi xa bephendula uba bengenatyala ngesingamzisanga Yeah. Hayi madoda. wayibhaqa uba ingxaki le uPilato wakhangela indlela yosiphephisa wathi ungumJuda Yeah. nani ningamaJuda mgwebeni ke xa nifumene ityala bama bathi hayi asizumgweba thina ukugweba ikokwethu mgwebe wena ngoba simfumane senetyala thina apha yile nto ngoku uPilato sawumapha wamane babuza into yoba phakathi kwakhe kunye noBarnabhase ndinikhululele bani na kungobenze ntoni na bamane bentangaza into yoba lona mbethelele emnqamlezweni ngamkhulula uBarnabhase kodwa lo bethelele emnqamlezweni Hayi madoda. wasama indlela apha wazama indlela apha uPilato ngoba bangajonga emane emnqwina khona ukuze bakwazi ukweneliseka ababantu abuze uba yintoni ityala lakhe Yeah. kodwa ngalo lonke eli thuba bamane benqangaza into yoba lo mbethelele emnqamlezweni hlala apha uPilato wakhangela into yoba yephi indlela emfutshane anothi abanelise ngayo abantu baseJuda wathe sawukhangela apho uPilato emveni kuba egqiba umnqwini uYesu wathi emveni koba esenze zonke izinto wathi makangeniswe ngoku wathi sewugqiba ukumkani uPilato wambetha uYesu imivumba kunye ngesebhoko apha khona ukuze bakwazi ukoneliseka sesenze zonke ezo nzame uPilato bamane benqangaza into yoba mbethelele emnqamlezweni Yeah. uPilato ngoku usengxakini ngoba uClaudia ibemxelela into yoba ligazi engenatyalile Yeah. kwaye isandla sakhe singakulinge singena apha kulo mntu kodwa ngoku bashumayeli kuzalisekela lizwi like lathethwa apha into yoba igazi lakhe malihle phezu kweentloko zethu kunye nabantwana bethu yile nto ke ngoku uPilato esewugqiba ukumbetha uYesu wathi wahlamba izandla zakhe wathi andifumane into kulo mntu Yeah. wathi mandinikhululeke umbanjwa nokabeni khona ukuze ke nonele sawunikhululela uBarnabhas Yeah. bathu ba lo awumsemnqamlezweni ithi loo nto leyo awusiso wena isihlobo sikaKhesari ngoba uKhesari kaloku umsebenzi wakhe apha kugada abantu abavukela umbuso bemane bevuke besithi bazika ukumkani so ngokuba uthi lo awuzumenza ndithi loo nto leyo awusiso wena isihlobo sikaKhesari uhleli ngokapha uPilato uxakanele nto ngoba uTiberiya umphathi walapha naye eRoma umile ngoba abantu abangawuphulaphuliyo umthetho nabangenza izinto ngendlela eliyo uyabasusa uTiberiya kwaye abatshutshise ngaphezulu usengxakini apha ngoku uPilato yona ndimnika ingxaki uPilato lola khankalazo weziswele lona liphinde laqala phansi ngoba lamaJuda asoloko inyova apha kwaJuda iqala phansi ngoku uyazibhaqa into yoba uba uthe wamkhupha engenzanga nto hleze baphinde baqhankalaze idale loo nto kubhekwe kuTiberiya ayoxela once ayoxelwa phaya ke nguTiberiya uzawutshutshisa uPilato
kwanyanzeleka into yoba makakhangela indlela. Yile nto sehlamba izandla sithi andifumani into mna kulo mntu, ngoba uthe ubajonga uPilato wabona into yoba banikela ngaye kuba benomona kuzaliseke namazwi athethwa kumpostile uPawulosi athi ke thina abadlubomi kumana kunikela ngathefeni khona ukuze imizimba yethu ibonakale nokufa nokuvuka kukaYesu. Fike zonto apha kuPilato ngoku. Uthe sawujonga uPilato ngenginginya yona nto sisimanga apha bona bangingxamela iPasika, kodwa zonke ezi zinto azenzeki ngokungaphakathi enkundleni. Aba bantu bame ngaphandle bona ngoba abafuna ukusijoba, kodwa yena mntu makawenze lo msebenzi uPilato. Yamenza into yoba uPilato lento sezama ubakholisa, ezenza zonke izinto ecinga uba bangonela aba bantu. Yile nto ngoku esewuhlamba isandla sakhe wathi andiboni into mna kulo mntu, kwaye zonke izinto ndizijongile, kwaye akho nto nesizathu enodala into yoba makabheke emnqamlezweni. Banqangeza ngakumbi amaJuda into yoba mbethelele emnqamlezweni, mbethelele emnqamlezweni. Bancama uPilato, bancama uPilato. Oh, wayijonga tata uMongameli inkosikazi yakhe. Yeah. Wajonga amaqithiqithi akomkhulu. Wajonga izicaka zinkwe apho komkhulu. Wajonga zonke iprivileges ezikhoyo apha komkhulu. Wajonga uYesu. Kodwa iqonda into yoba ligazi engenatyali. Noba umnikeza isigwebo bawuthe wamsusa apho uYesu, kodwa engambulelanga izakwenza into yoba pha kubekho isikholokholo apha kwaJuda. Yile nto ngoku uPilato ekugqibeleni sesenze zonke izinto, sephuma naye ngoku apha kwikhaphatha yakhe, ephumela ngaphandle emveni koba egqibe uhlamba izandla zakhe ethi andifumani ityala kulo mntu. Wathi ekugqibeleni xa bemana benkqongaza besithi mbethelele emnqamlezweni, wamapha uPilato wasihlamba izandla zakhe wathi nanku umntu. ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.